Isor ni kau pore khnalai na. Luka soimo kauma kaham, bsong 5, mtang 21 wo nching ye tang 11 pairi ye. Luka soimo bsong 5, mtang 21 wo nching ye tang 11 pairi ye. Jisu sichu reingmo mo se. Taoh wo Isor ni kau pore khnalai na. Usom rao Isor ni kau khna ni hing ye kthum phai phuh wo, Jisu khe Genesaret toima ni burkong wo bahcha ye tong ha. Arphuh wo bung abo toima ni burkong wo rung khongnoi nuh ha. Arphuh wo jalia rao khe rung ni baihkhouh ye brao ni cheihsuhpai tong mi. Bung abo rao bising ni Simon ni rung no la ye, hakhong ni sisa kchalteh wo tuinang yag nai Simon no hing ha. Akhe bung abo rung wo achouh tong yeno usom rao no phrung tong ha. Abo ni bung kau sathaoh khe Simon no sa ha, Toikthu wo tuinang ye cheihsaih di, a rom ni. Akhe Simon kau pherao ye sa ha, O Phrungnaiha, chung le hor srung airi ye dugu khemo se, are pho maha pho mai ya. Himba nini kau bai ang saih ye naiphi yanou. Akhe brao abo sa yagmo dei saih kheno, a bthwu ktorma se gbul ye thanng ha. Arphuh wo brao ni cheihchih ni ong khe, brao ni pal tre rung wo tongnai rao no phai ye nangkhruh di hing ye yakbulau ha. Akhe brao phai ye abo rung khongnoi wo da mi. Abo rung khongnoi se kluhtoi kluhtoi ong ha. Himba Simon Pitor abo no nuh phuh khe, Jisu ni yakoung wo klái ye sa ha, O Chubagraha, aini thing ni knoih ye thanngsi di. Tma hing khe, ang le papnang brouhja se. Tma hing khe, bung lih khe ma tong yag ha. Abo a rom ye mai phuh wo bung bai tongnai rao joto pho abo a maimo no nuh ye lih ongpai ha. Simon ni pal Zebedi ni bsa rao Jakob bai Johon song pho lih khe ma tong yagpai ha. Akhe Jisu Simon no sa ha, Nung ta kri di, taoh ni ching yo le nung brouh se ma romnang nai. Akhe brao ni rung rao no brao hakhong bai tuibi khe, brao pah manoi rao no berapai ye Jisu ni loge wo ruh thanng ha. Isor ni kau pore khnalaimo joto sahka wo Isor se srabo kta rinang thou. Amen.